Y den otro topico, esnan cu gusta pasa un diadomingo familiar den area di Baby Beach, sa cu e area aki a conoce un tremendo facelift. Pero esey ta e prome fase, e di dos fase ta cla pa inicia. E biaha aki lo enfoca mas riba caretera nan, cu e proposito pa proteha e bunita beach nan. Ta importante pa eleva e calidad di nos beach nan, especialmente esun aki cu ta Baby Beach, cu ta un di mas bishita pa nos turistanan. E proyecto aki ta un proyecto di infrastructura, ta encera drechamento di beach, e caminda e entrada, ta un caminda di beton y parkeerplaatsnan tambe, caminda autonan por parkeer. Eigenlijk e proyecto total ta encera structura e beach, cu asina nos por goza hopi mas di e beach aki nan sin haci daño na e beach. Daarbij tin trottoir nan beklinkerd y cu tambe nan op e afrit cu rolstoel nan por subi y baha sin problema y e beach tambe ta wordo isola cu un muraya cu ta evita cu vehiculo por subi riba beach y daña e calidad di santo. E compania Best Infrastructure Company, esta Big NV, a gana e destaho publico di dos fase pa embeyecimento di Baby Beach. E proyecto ta inclui un caretera di 480 meter cu ta programa pa inicia dia 11 di februari. E tin un duracion di 100 dia y ta costa en total 1.7 miyon florin. Ubicacion ta entre net un tiki pariba di cancha di tennis y ta yega net pabou di Santana Cacho, na Baby Beach. Manera nos colega di DW a bisa, e lo yuda beach hopi, di separa trafico for di area di naturalesa y gran parti di mata lo wordo cuida y lo permanece nan y lo haci cu nan por tin un disfrute enorme, no, principalmente no solo di Aruba mes, pero tambe turistanan cu ta bishita Baby Beach frecuentemente y ta un area di atraccion importante pa nos turismo.